Grunnstefna Pírata. Gagnrýnin hugsun og upplýst stefna. Píratar leggja áherslu á gagnrýna hugsun og vel upplýstar ákvarðanir. Í þessu felst að píratar móti stefnu sína í ljósi gagna og þekkingar sem er aflað óháð því hvort tillaga virðist í fyrstu æskileg eða ekki. Afstaða pírata til hugmynda er óháð því hverjir fortalsmenn hennar eru. Fyrri ákvarðanir pírata þurfa alltaf að geta sætt endurskoðun. Réttur einstaklinga til að leita þess að verða upplýstir skal aldrei skertur.